dyma ni efo'r ffon unwaith eto. Cwys ar led ac yna symud o un goes i'r llall. Ac wrth gwrs, os na fedrwch chi sefyll, mi fedrwn ni jyst symud tra'n eistedd. So dwi'n cymryd y pwysau ar un goes, a cofio os ydych chi'n teimlo chydig bach yn ansaff, mi fedrwch chi ddefnyddio cadar neu defnyddio'r ffon i helpu chi. Dwi'n gorfod defnyddio cyhyra o gwmpas ymhen ôl i, yng nghwysa, ac hefyd trwy'r corff, trwy'r canol. O un ochr i'r llall. Ac yna defnyddio'r ffon mwyn I chi godi'ch pen-glin I fyny, felly un ben-glin ac yna'r llall. A dwi'n gorfod trosglwyddo mhwysa o un goes i'r llall. So dwi'n mynd I ddangos I chi, os na fedrwch chi wneud wrth sefyll, cariwch ymlaen os ydych chi yn sefyll, ond mi fedrwch chi godi'r pen-glin I fyny, tra'n eistedd hefyd. Felly, peidiwch teimlo allan ohoni os ydych chi mond yn medru eistedd. Ac os dwi eisiau gweithio chydig bach yn gynt, mae hyn fwy anodd I mi symud o un goes i'r llall, ond hefyd os dwi'n mynd yn fwy ar y deg, dwi'n gorfod trio cadw'n cydbwysedd, tra'n codi un goes I fyny, tra'n nalu'n hun I fyny efo'r goes arall. Dwi'n mynd I roi'r ffon o ymlaen, a dwi am symud y goes I mewn ag allan. A tra dwi'n codi'r goes yma, dwi'n cymryd ymhwysa ar y goes dde. Felly mae hwn yn anodd. Ac yna dwi am troi ac wneud i'r ochr arall. Mae'r ffon yn helpu fi. Mae'r goes tu ôl I fi, mae'n sowdlu lawr, ac yna dwi'n gorfod codi y goes I fyny. Os ydych chi angen mwy o help, defnyddiwch cadar. Ond dwi'n teimlo, wrth I fi sefyll ar y goes chwith, mae hwn yn fwy anodd na'r goes dde. Un arall. Ac yna, newid y symudiad I gweithio rhan ucha'r corff. Ac os dwi'n symud y ffon mewn cylch, dwi'n medru symud o un goes i'r llall tra symud y ffon. Ac yna i'r ochr arall. Trosglwyddo mhwysa o un goes i'r llall tra symud y breichiau. Ac yna, steddwch I lawr. Cwys ar agor, ymestyn I fyny ar ongl, lle dwi'n gorfod gweithio'r cyhyra o gwmpas canol y corff. Ac yna I lawr, ac i'r ochr arall. A cofiwch os na fedrwch chi sythu'r penelyn cyn gymaint a be dwi'n wneud, jyst gwnewch gymaint a fedrwch chi. So dwi'n symud o un ochr i'r llall, ac yna dal y ffon yn y canol. Wedyn dwi'n symud y ffon tu fewn i'n nghywysa wrth I fi droi yng nghorff. So dwi'n teimlo o'r cyhyra'n gweithio o gwmpas y mol, ochra yng nghorff, yng nghefn. Gofalwch bod chi ddim yn codi'r sgwyddau I fyny fel hyn. A dwi'n teimlo'n hun yn symud ac yn gweithio. Da iawn. Ac yna, yr ffon yn creu cylch I fyny. Nôl, I fyny, ac yn ôl, ac yna mae'r ffon yn symud tu ôl I fi, a dwi'n mynd I sefyll I wneud hwn. Mae'r ddwy goes ar wahân, mae'n nghwysau wedi plygu chydig bach, mae'n sgwydda nôl, a dwi am codi'r breichiau I fyny ac I lawr. Ac os ydych chi'n eistedd I lawr, wel, fel arfer, mae'r cadar yn y ffordd, so felly symudwch eich hun eistedd ar yr ochr, tra bod chi'n codi'r breichiau tu ôl. Fel dwi'n codi'r breichiau tu ôl, mae hwn yn agor y chest. Iawn? So, os ydych chi'n dueddol eistedd fel hyn, mae hwn yn ymarfer da I chi. Felly sgwydda nôl, breichiau'n codi, a mae'r ffon yn codi, gofalwch bod chi'n codi yn gyfartal, so os dwi'n troi'r ochr arall, dwi'n eisiau chi godi un braich, ac anghofio am y braich arall. I fyny ag yn ôl, I fyny ag yn ôl. Ac yna eistedd I lawr. Cymrwch yn anadl I mewn. Sgwydda rownd. A dyna fo unwaith eto
Gobeithio ydych chi'n mwynhau.